сююндюрмей де, яхшылыкъ болгъанда, ай, бир къайгъы болгъан заманда пашман этмей де болмай. Бу жуманы ичинде шолай бир кюйсюз яшны гьакъында хабар чыкъгъанда йимик, ола школада шолай инцидент болгъан. Гьали ону бириси гюн, ону гёрмеген адам да къалмады, ону яймагъан адам да къалмады. Ола яшлар шолай учителге тирелген, къолу затгъа нетген деп айтып берип, шо хабар яйылмагъан ер де къалмады. Яман болгъан иш, нечакъы да оьзюбюз де къыйналдыкъ. Бизин юртдан шолай хабар, бизин школадан шолай хабар чыкъгъанына. Тек, къардашлар, бугюнгю масъалагъа гёре, бу сагьатгъы яшавгъа гёре, бугюн бу сагьат бизин школадан чыкъгъаны учун шу хабар бары да школаларда, къайсы школадан да чыгъып къалмагъа болагъан хабар. Дагъы неге десегиз, яшлар шолай йиберилген. Яшлагъа ата-анавну къараву бугюн бу сагьатгъы ерде де етишмеген. Бир яш озокъда, яман сёйлегендир учителге, бирдагъысы ону суратын чыгъара, видеогъа чыгъара, бирдагъысы кюлей. Интерес, о классны ичиндеги бары да яшлар огъар бирев сама къатып чыгъып: «Эй, нетесен сен? Учителге къол узатаман, не яман сёйлейсен?» — деп айтагъан бирев ёкъ о классны ичинде. Бугюн бу сагьат обществобуз, бизин яшларыбыз, барагъан школасы болуп, бизде болуп, башгъа ерлерде болуп, кёбюсю гьалда ата-ананы айыбындан, ата-ана къаравсуз къойгъангъа, ата-ананы къараву яшлагъа етишмегенликден, бугюн бу сагьат ва аналар аталарындан яшлар яманлыкъ этген заманда шону яшырып, ола атанг билсе оьлтюрерсен деп айтып берип, ола бир керен, эки керен де айтып, шу яш шолай затны этеген заманда атасына айтып, урушдуруп, къавгъалап, къулагъын буруп, башына къакъдырмагъан заманда болагъан ишлерден бирисидир, къардашлар. Мен тюнегюн школагъа эки керен бармагъа борчлу болдум шу масъала саялы. Биревню якълап да сёйлемеймен, дагъы биревге ян тартып да сёйлемеймен, тек учителлер, къардашларым, учителлер. Не зат буса да бизге дарс берген, охутгъан, язма уьйретген, къошма уьйретген. Дагъы арасында къарсалап сёйлеп къоймагъа да бола. Дагъы ачувланып сёйлеп къоймагъа да бола. Ола учитель бир зат айтды буса, къарсалады буса, тиеген сёз айтды буса, кёп этген яхшылыкъларын гёз алгъа тутуп, яшлар, яшланы ата-аналары, биз де, ола угъраш, эшитмейин, учительге сёйлеп, уллугъа сёйлеп, сенден бир гюн уллу буса да, эдепсиз болуп эшитмейин деп масъаланы шолай салмасакъ биз, бугюн бу сагьат яшгъа къол узата, учительге къол узата буса, башгъагъа, къыз яшгъа къол узата буса, тангала бириси гюн яман затлар этип, бизин яшларыбыз, къардашлар, оьзюбюзге, атабызгъа, анабызгъа да тынгламайгъан бола. Муна гетген базар гюн бир базаргъа чыгъайым деп базаргъа чыкъгъан эдим. Мен базаргъа чыгъып, базар къуллукъ битдирип болагъан адам тюгюлмен мен. Мени къырыйымда токътагъан адам, мени булан бир ёлдашым, къурдашым базаргъа деп чыкъса, ялкъып къырыйымдан тайып къала, о янгъа багъып, оьзю янгыз сама айланайым деп айтып. Не себепден? Неге тюгюл эсе, геле биревню атасы, геле биревню анасы, башгъасы мени гёрген заманда уьйге гелип хабарламагъа да илигъа, базарда ёлугъуп къала, мен свободный адвокат болуп къаламан. Гьавайын консультация береген о ерде. Базарда ёлугъуп, я Гьусейн-гьажи, бир айтагъан затым бар, ярым сагьат, 1 сагьат, 2 сагьат тутуп мени оьзюню авлетини гьакъындан къыйынларын айта. Озокъда, авлетибиз бизинкиден нечик болуп къалагъанны бирев де билмейбиз, къардашларым. Тек шо авлетни шо ерге чыкъмагъа, шо ислам дин айтагъан китапда гёрсетеген кюйде, яни, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп, 7 йылда намаз да къылдыртып, оразасын да тутдуртуп, 10 йылда шо яш намаз къылмай буса, ораза тутмай буса, неге Аллагьны буйругъун юрютмейсен, кютмейсен деп, оьзюнгню къырыйынгда къабургъанг булан Аллагьны калимасын эшитер йимик межитге де гелтиртип сен, бир азгъына шону авзундан бир папирос ийис, яда насвай дейми, шпак дейми, шону гёрген заманда къычытдырып, яхшы кюйде арив къыздырып, тюйме де тюйсенг сен шону, шолай затны этмей чи, аявлу ата, аявлу ана, шо сени яшынг. Ата-аналар къант эте, экинчиге барагъан яшлагъа берип къоягъан дарс ярайгъан зат тюгюл дей. Учителлер буса къант эте, я Гьусейн-гьажи дей, сагъа айтмай кимге айтайыкъ дей, мисал учун айта. Я, биринчиге барагъан яшны гелип 8-де атасы, анасы гелип шу ерде 11 болгъунчагъа, шо яшы чыкъгъынчагъа бир йыл шунда тура дей школада. Шо бир йыл битип, аякъ басды буса шо школагъа, 11-нчи битип, шо бал-маскарады болуп, выпускной вечери болуп, уллу капотлар да гийип, эрге бара турагъан къыз яшлар йимик, шо вакъти гёрюнсе тюгюл, школада гёрюнмейген аталар, аналар бар дей. Шончакъы заманны ичинде мени яшым школагъа баргъан заманда яхшы яшым деп турагъан яш, курение яш нечик экен? Бириси яш нечик экен? Шуну охуву нечик экен? Дневнигинде уьч тил не зат язгъан экен деп тергемей бусакъ, къардашлар, шу бузукъ бу сагьатгъы дюньяларда булан ярайгъан затмы? Озокъда, ярамай. Шо яшлагъа сёйледим мен тюнегюн. Шо яшланы ата-анасына сёйледик. Родительский собрание болду. Олар шо яшланы школадан къуваламагъа тарыкъ тюгюлмю, къоюп къоямы шону деп айтып айтагъанлар бар. Оьзлени тюйме тарыкъ, тёбелеме тарыкъ деп айтып берип. О яшлар да озокъда затны англамай тюгюл, эртенден берли шо яшлар нечакъы бола буса да къыйналып, йылап, этген ишине бола шулай болар деп айтып, шу ерлеге чыгъып гетер деп де ойлашмай болгъандыр. Биринден бири алгъан, бири алгъан, группагъа ташлагъан, шулай ылыкъда шу ерлеге чыгъып гетген шу иш, къардашларым. Амма айтма сюеген затым, яшлар яман этген, яман этген. Яшлар тюгюл, яшланы аталары да, о яшланы аталарыны аталары чакъы да яман затлар эте. Кёп, ондан да бек бетер затлар эте. 50-60 йыл болагъан. Оьзлер яшлар билгенден сонг хатасын, оланы школадан къуваламакъ мурат тюгюл, мен англайгъан кюйде. Шо этген заты терс экенин англатып шо яшлагъа, гечип къой деп де тилетип, гьакъ юрекден оьзлерден. Олар шо яшлар булан сёйлешгенбиз, шо яшлар шу школаны артгъа тартды буса, шо классны артгъа тартды буса, гьалиден сонг шо яшлагъа мен де айтгъанман, мен де гелип заманда бир тергермен, неге тюгюл мен де атаман, мен де родительмен, школада мени де яшларым бар охуйгъан. Вёрегиз, яшлар, шу школаны, классыгъызны именно алгъа тебереген кюйде деп сёйлешгенбиз. Оьлтюрген оьлгенден де гече. Яшланы таптап, сындырып, ташлап къоймакъ мурат тюгюл. Шо бурнундан да тартдыртып, яшланы къулагъындан да буруп, башына да къагъып, этген хатасын англатып, шо башгъа яшлагъа да дарс болсун, шолай зат оьтюп къалмайгъанына деп айтып, англагъандан сонг шо яшланы тюзлеп, тюз ёлгъа багъып салмакъ мурат. Шо ишде буса, къардашлар, биринчи герегибиз бизин ата-аналаны уьстюндеги гьакълардыр, бизин шариатыбыз гёрсетеген, къардашлар. Озокъда, учителлер де кёп йыллар ишлеген учителлер бар. Гьалак болуп къалмакълыкъ бар учителлер. Муна бугюн учителлени байрамы деген гюн. Биз бусакъ, къардашларым, учителлени болгъан агьвалатны, тюнегюн-бирисигюн болгъан агьвалатны гьакъында сёйлемеге борчлубуз, дагъы шолай зат такрарланмасын деп айтып. Муна тюнегюн чакъырып Инжи Мусаевнаны арив благодарственный уллу кагъызда берип, юрегин алды. Действительно, Инжи Мусаевна эми кёп-кёп загьмат тёкген, ишлеп гетген, ишлеп турагъан, дагъы гьали тайгъанлар, гетгенлери, гечингенлери де, нече тюрлю учителлер де бар, къардашларым. Кёп къыйын тёгюп, загьмат тёгюп, бизин йимик, бизинлени яшларына ерли дарс берип гетген. Арасында ола уллу болуп къалып, ола оьзюню тайма заманы гелип, яда яшлагъа чыдамайгъан адам да, не учительни, не яшны атасына тиер йимик, не анасына тиер йимик сёзлени айтмайлы, яда тухум-тайпасына тиер йимик, намусуна тиер йимик затны айтмайлы, оьзюню заманы гелген заманда тайып къалып бажармагъа тарыкъ, шолай уллу болгъан учитель де яшлагъа чыдамагъандан сонг. Амма олар шо яшгъа шо чыдамады буса да, яш шону магъа гёре шулай сёйледи деп айтып берип, хораз йимик эретуруп, къаршы чыгъып, токътап, тирелип, учительге шулай этмеклик, къардашларым, шоланы билгенден сонг, о сени яшынг бол, мени яшым бол, бизин школабыз охуйгъан яшлар болар, шолар бизден болмасын. Бар затны бузагъан бугюн бу сагьат, къардашларым, оьзюбюзню къаравсузлугъубуз, яшлагъа мунчакъы телефонлар да берип йибермеклигибиз школагъа. Олар бир къараса, гьали мисал учун мен насигьат этип турагъан заманда учитель бир къыйын теманы англата буса бизге, алып шону ондан бирев сёйлесе, мундан бирев сёйлесе, яда звонок гелсе, мени отвлекать этегенде йимик, учительни отвлекать этмейми? Яшланы къаравун, тергевюн, бакъдырмакълыгъын отвлекать этмейми? Нечакъы да эте. О саялы, къардашларым, яшлагъа шолай телефонлар бермеге тарыкъ тюгюл. Яшлар телефонлар булан школагъа бармагъа тарыкъ тюгюл. Барса да учительлер алып, жыйып, сёндюрюп салсын бир ерге. Мен бир къурдашымны гёрдюм, танышымны гёрдюм. Ачгъанман бардачогун, дёрт-беш телефон бар шолай салынып. Нетсин буланы? Алгъанман, тарыкъ тюгюл. Гечеге булар булан иши ёкъ муну. Гюндюз къолламагъа бир ерге бара буса, биз залим яшлары бар адам. Гюндюз къуллугъу болгъан заманда берермен, гече юхлай адам демей. Юхлайгъан заманда телефон булан юхламай чы бирев де. Шону йимик, къардашларым, биз спичканы къоллайбызмы? Къоллайбыз. Не учун къоллайбыз ону? Авлакъда уьшюп турамысан, от якъмакъ учун, исси болмакъ учун къолла. Ачмысан, газны якъмакъ учун къолла. От салмакъ учун къоллайбызмы? Къолламайбыз. Бичакъны не учун къоллайбыз? Харбуз гесмеге, эт гесмеге, тарыкъ алманы арчыймысан, гесмеге деп къоллайсан. Бичакъны адам оьлтюрмеге къоллама яраймы? Ярамай. Шону йимик телефонланы да, къардашларым, оьзюбюз де береген, яшларыбызгъа береген телефонланы да яман затгъа, телефонсуз адам да ёкъдур гьали, яман затгъа къолламагъа ярамайдыр, къардашларым. Шо гьакъда бир-эки сёз айтайым, бу сагьатгъы телефонларда юрюлеген темалагъа гёре. Гьалиден кёп заман алда, бир йыл ярымлар, эки йыллагъа ювукъ алда, юртда бир страница бар эди, затда, Инстаграмда «Тут Женгутай» деген бир страница бар эди. Тут Паравул, Тут Доргели, шо Тут булан башланагъан, Тут Ислам деп кёп-кёп страницалар бар. Гьар юртну официальный страницасы. Ола Жюнгютейни шо официальный страницасы шогъар гирип къарайым гьали, шунда не бар экен деп, бир керен интерес этип гирдим шо страницагъа мен. Гирген заманда къарайман, шону ичинде бир эки къыз яш бар, бири булан оьтюп барагъан эки улан яш бар. Дагъыстанлылар олар билине. Алим о къыш заман, алим о улан яш о къыз яшны ерге ура. Алим о улан яш о къыз яшны къаргъа ерге ура. Мен эсиме гелди, шу гюре йимик гёрдюм мен ону, шу ерлер йимик гёрдюм мени гёзюме о. Яшлагъа гёрсетип къарадым. Бары да Жюнгютейдеги жагьиллер, жугьуллар дегенлей, мени танышым, къурдашым, барысы да яшлар. Шу бизин жюнгютейли яшлармы шулар? Я тюгюл, тюгюл, Сейнаж, тюгюл, жюнгютейлилер тюгюл булар, деди бу. Вообще Жюнгютей тюгюл бу, деди. Гьали энди шону, шо адамгъа яздым, оьзюгер, шо страницаны юрютеген адамгъа. Салам да берип яздым. Къысгъача айтгъан заманда, о къыз яш болуп чыкъды о. Олар бизин жюнгютейлилер тюгюл, къазанышлылар оьзлер, деди. Мен айтдым шогъар, къара гьали, къызардашым, дедим мен. Сен бир официальный Жюнгютейни атындан бир страница ачгъансан. Шонда шогъар мен юрегим гетген эди, бизин жюнгютейлилер. Неужели бизин юртну ичинде шолай осал яшлар бар? Алып, оьтюп барагъан къыз яшны, биревню къызардашы чы о, биревню къызы, биревню внучкасы. Алып шо къыз яшны ерге урар йимик. Дагъыстан чы о. Дагъы зат болмагъан заманда. Алып масхара этемен деп эте энди. Алып ерге ура, алып ерге ура къыз яшны. Я, къырыйына улан яшны ерге уруп боламысан? Осал зат шо. Шуну, къызардашым, салгъансандыр сен, жюнгютейлилер тюгюл экени де яхшы, болса да сен юртну атындан бир страница ачгъансан, дедим мен бугъар. Шолай осал затны салмай, арив бир динге чакъырагъан затны салсагъыз, арив болур деп. Атын да билмедим, ким буса да, я шону мен, сен улан яшмысан, гел шунда юртгъа, межитге бир сёйлейик, дедим. Мен къыз яшман, айып этмегиз, дагъы салмай къоярман деп, шолай къалды шо. Бираз замандан шо страница ябылып да къалды. Бираз заман гетди, Нижний Дженгутай деп, дагъы «Будь услышан», там арив лозунглар булан, кёп затлар булан чыкъгъан бир башгъа страница бар. Бир гесек бола, гьали тюгюл. Йылдан да, йыл ярым да боладыр. О страница етишмеген ер де къалмады. Менден башлап. Къоюп къойдум. О, шу страницагъа гёре багьа бермей магъа халкъ. Мен жамаат алдында ишлеп турагъан адамман. О, тайма тарыкъ буса да, ишлеме тарыкъ буса да, жамаатым бар, туруп айтар магъа деп айтып берип, ноль эмоций, бир зат да этмей, шогъар къоюп къойдум. Голосование салды мени. Ола скорыйдагъылар да къалмады. Скорыйны тюбюндеги, не айтайым, баллонлар да къалмады саллангъан. Не докторлар къалмады, учителлер къалмады, не зат къалмады, къысгъача айтгъан заманда. Шо адам эсине геле, бар халкъдан гьакъыллыман деп айта. Шо адам ким буса да, кёп яхшы билемен мен. Шо адамгъа айта тураман, гьали энди официально бар халкъны ялкъдыргъан заманда. Ой, къурдаш, сенден кёп гьакъыллы адамлар да бар. Аривлукъ булан чакъыра тураман къоймакъгъа шону. Шо адам бир керен психолог буса, мен 100 керен психологман, халкъ булан ишлей тура туруп. Муна, жамаат, сизин алдыгъызда официально айта тураман шо адамгъа. Яхшылыкъ булан, тилев къайдада, яп шо страницангны. Гьар кимни де ожагъында болагъан сёзю бола, юммагъы бола, эришиви бола, нечакъы татывлу эр-къатынныкъы да бола, бар зат къыргъа чыкъма тарыкъ. Шунда бир зат болма ярамай, муна телефонгну шо бириси ону яшланы заты чыгъып къалгъан къыргъа. Ал сал страницагъа. Вагь, бир башгъа зат болма ярамай. Яхшы зат буса, уьстюнлюгю буса, ола бир ерге бир хаа чакъыра буса, онда барып Жюнгютейни сув башын онгарма чакъыра буса, я страница, эй, жамаат, тангала бара турабыз биз деп айтып берип, гелигиз деп айтып. Я не этесен, юрт ичиндеги осал хабарны чыгъарып, Франция, Германия, Америка, бар ер билме тарыкъмы? Дагъы къайсы юртда бар шолай страница ачылып, юртну эршисин къыргъа чыгъарып ташлайгъан? Шончакъы да шолай адам буса, муна гьана гетген сайлавларда, муна гьали сайлавлар болур. Абу Талип де оьмюрюнде мунда исламгъа гелмеген. Чыкъсын шо адам, гелсин шунда жамаат арасына. Мен шу юртну къураман деп айтып. Биринчи, муна сизин алдыгъызда айта тураман. Шо адамны шунда глава этмакъгъа деп мен чабып айланаман, шолай жаны авруйгъан адам буса шо. Я не зат да сёйлене. Муна гьана бугюн къайтарып гьали тюнегюн о затны салгъан, бугюн гьали биз барып о яшлар булан сёйлеп, олар Хатимат Жабрайыловна гечмеймен деп турагъан заманда да кем алгъан къатынгиши 30-40 йыл ишлеген. Кем тиймей турамы къатынгишиге шолай сёйлесе? Олар Аллагь учун гечмеклик бар, оьлтюргенден де геч, гьали энни геч. Къучакълап да къоюгъуз гьали деп айтып, къучакълатдырып, юрегин алдырып чечгенбиз масъаланы. Дагъы этмесге, башгъалагъа да уьлгю болсун деп айтып. Бугюн къайтарып муну саласан. Не сен ойнап турамысан халкъ булан? Улан, яман иш. Ким эсе буса да яман иш. Кёп яман къазаплангъан, ачувлангъан халкъ да бар. Мен шону ким экенин де билдирмеге сюймеймен. Тек оьзю шо адам. Арывлукъ булан чакъыра тураман, шо станица деп айтагъан затны бегитип, ябып къоймакъны гьакъында. Мени кемчилигим бар буса, чыгъып муна шунда айтсын. Муна жамаат алдыгъыздаман. Абу Талип, олар шунда гетген жума гюн шонда бир масъала бар деп айта эди. Олар Абу Талип сатгъан бизге аны деп айта эди деп айтып, эри шону масъаласын шунда айтгъанны сюе эди. Мен шону оьзюм де айтмадым, Абу Талипни ишине мен жавап бермеймен. Абу Талип, олар къыргъа чыгъып айтыгъыз деп, Абу Талип къырда эди тюнегюн. Гетген жума гюн. Я масъала салынгъан сувну гьакъындан, 5 минут, 10 минутну гьакъында, я шо сетканы гьакъында магъа гелип къант этмеген, арз этмеген адам ёкъ. Къаргъап тура биз деп айтагъан. Сетканы масъаласы салгъан. Яхшы, сетканы къояйыкъ. Сув бар затдан алдын. Я 10 минут болмай, онда иласажы бар, башгъасы бар, сёйлейген, я шулай этме сюебиз, олай этме сюебиз деп. Я бурулуп артыма къарагъанман. Я халкъны яртысыны, яртысыны, яртысы ёкъ. Не затны гьакъында сёйлейбиз биз? Инстаграмлар булан чечип боламы шолай масъалаланы? Арты-алды болмаймы? Бусурман адам бир заманда да гишини эршилигин къыргъа чыгъармажакъ. Оьзюнюкюн тем более чыгъармажакъ. Оьзюбюзнюкю деп айтмагъа тарыкъбыз биз. Шу Къазанышдан чыкъсам деп айта Абукъайыр гьажи. Къазанышдан чыкъсам, шу сога деп айта, юртну ичинде нечакъы да сёйлеймен деп айта. Амма шу Къазанышдан къыргъа чыкъсам, унутуп къаламан деп бола юртну кемчиликлерин. Неге? Къыргъа чыкъгъан заманда биз, яда къыргъа чыгъар йимик заманда биз, гьарибиз патриот болуп, оьзюбюзню юртубузда осал хабарны къыргъа чыгъармайыкъ деп айтып берип, гьаракат этмеге тарыкъбыз, къаст этмеге тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгерген, ким деп айта, гишини айыбын, эрши ишин яшырып юрюдю буса, Аллагьу Таала оьзюню де эрши ишин яшырып юрюжек къыямат гюн деп айта. ومن تتبع تتبع الله عورته يوم القيامة وفضحه يوم القيامة деп айта. Ким амма бир адамны кемчилигин, яманлыгъын артындан туруп шпионлукъ этип, шону аян этейим, онда чыгъарайым, мунда чыгъарайым деп айтып, буябур этейим деп айтып айланса, Аллагьу Таала шо гишини уьстюнде туражакъ деп айта. Ва бары да халкъны арасында къыямат гюн оьзюню очаргъа салып эсик этежек деп айта. Бир бусурман адамны яманлыгъын, кемчилигин гёрдюк буса биз, гьали мен шу ерде туруп бир къурдашыма айтмагъа тарыкъ тюгюлмен чи, бары да халкъ бар ерде шону кемчилигин. Къайсыбыз да айтмагъа тарыкъбыз: «Ола, сен аягъынгда намаз къылагъан заманда аякъларынгны шолай салмай турасан, яда сен алгьамны шу ерде хата къоя турасан», — деп айтып берип, яшыртгъын шону тюзлемек муратда яшыртгъын айтмагъа тарыкъсан. Глава администрациягъа бар буса сени айыпларынг, юртну имамына бар буса, башгъа тюгюл сельсоветге бар буса, башгъа тюгюл главврачгъа бар буса, яда директор школагъа бар буса, барып айт, жыйылып айт. Яда буса халкъ булан олар рази тюгюлбюз, депутатлагъа, яда имамгъа, яда вакиллеге, яда башгъагъа деп айт, оьзюнг айт. Шу осал затланы шуну ичинде тынглагъан, шу бизге, бусурманлагъа къыйышагъан зат тюгюл. Арты-алды болмагъа тарыкъ гьар затны. О саялы, къардашларым, гележекге де чакъыраман. Муна гьана, тюнегюн, бириси гюнден берли. Тюнегюн, бириси гюн тюгюл эди, муна тюнегюн гечеден берли башлады. Мен гьаждагъы заманда, биревге де гьали уже о секрет тюгюл, къыргъа чыкъмай къалса да къолай эди шу хабар деп турдукъ. Зияратны ичине гелип бир авлия, муна шу бир сёз булан айтгъан заманда авлия адам. Бир сёз булан айтгъан заманда. Гелип шонда пакетлер булан берген садагъалар, зияратгъа гелип гелтирген садагъаланы яшыргъан, къабурну уьстюне, ичине дегенлей, яшыргъан шо зияратны ичине пакетлер булан салгъан, нетген. Ону да Сюйкюнмажув къыйналып шону чыгъарма, янгыз болмайгъангъа чакъыра бир оьтюп барагъан къатынгишини. О да гёрюп ону, гьели адам инанып болагъан зат тюгюл, шуну гёрсе ярайгъан зат тюгюл, шу буябурлукъ деп айтып, видеогъа чыгъара ону. къыйналып биревге гёрсетген буса ярай. О да алгъан, о да йиберген, бу да йиберген, о да йиберген. Гьасили калам, Жюнгютей олар шайыхны зияратында шулай затлар яшыргъан болгъан бу. Олар Жюнгютейде яшлар булан шулай болгъан бу, деп айтып берип, къардашларым. Гелигиз, муна шу телефонлар, муна бу сагьат шу телефон мени насигьатымны запись этип тура. Яхшылыкъгъа къоллайыкъ шу телефонланы. Сагъа бирев бир яман зат йиберди буса да, сюйсе Жюнгютейни гьакъындан болсун, сюйсе Жюнгютейни гьакъындан болсун, сюйсе не ердеги бусурман къардашынг болсун, шону ябып къой, къардашым. Шону удалять этип къой, къардашым. Гьар басгъан кнопкагъа шу телефонну ичиндеги сен жаваплысан Аллагьны алдында. Гьар авзунгдан гирген, бурнунгдан гирген, авзунгдан чыкъгъан тынышгъа да Аллагьны алдында жаваплысан. Аллагьны алдына олар чы къоркъмайгъанлардыр, билмей этгендир, авлиялыгъындан этгендир. Биз шолагъа ортакъчы болмайыкъ. Олар шо шайыхны уьстюндеги затны да чыгъармай къойгъан болгъан буса, шо авлия этген, авлия этген булан битип къалыр эди шо. Биз о этген адамны оправдывать этип айтагъан эдик тюгюл. Уяты ёкъ, нас, нажас адам болма тарыкъ, нечакъы бола буса да эрши затны этген. Ким буса да шону зияратны къырыйындан оьтюп барагъан адам, я къоркъа туруп, титирей туруп, шулай сыйлы адам шо Аллагьны алдында деп айтып, ялбара туруп Аллагьдан, шулайланы даражалары булан бирче тангала къыямат гюн бизин де тиргиз, Аллагьым, деп айтып берип дуа эте. О саялы, къардашларым, шу телефон булан яйылагъан пасатлыкъ, негатив, осал зат, эрши затгъа биз ортакъчы болмайыкъ. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, менден башлап барыбызгъа да. Халкъны яманларын яшырагъанлардан болайыкъ. Тюзлей болсакъ, Аллагь учун барып, янгыз ерде, адам ёкъ ерде тюзлейгенлерден болайыкъ. Телефонубуз болуп, башгъа къолубуз дейик, сагьатыбыз болуп, гьалал затдан къазанып, гьалал затгъа къуллукъ этеген затлардан этегенлерден болайыкъ. Бизин гележегибиз, яшлар, къушларда, жан-жаныварларда оьзлени наслусун гьайын этегендей йимик, хасокъда ата-аналар, школа болсун школа, медресе болсун медресе, башгъа исламский, башгъа университет болсун, къайда яшны салдыкъ буса, шо менден тувгъан яш болгъандан сонг, шогъар яшлар аталар саялы жаваплы тюгюл шариатда ва закон булан да. Аталар бола буса, аналар да яшлар учун Аллагь янында да жаваплы, закон булан да жаваплы. О саялы, къардашларым, биз оьзюбюз жавапгъа тартылагъан шо яшларыбызны нечакъы бола буса да, 7 йылдан намазгъа да уьйретип, оразагъа да уьйретип, ислам дин айтагъан кюйде Аллагьны ёлун тутуп, Аллагьдан къоркъагъанлардан этсек, о не уллугъа абур этегенден де болажакъ, не башлап магъа абур этегенден де болажакъ, не жамаатыма абур этегенлерден де болажакъ, башгъа тюгюл уьчтюллеге абур этегенлерден де болажакъ. Шолайлардан болмагъа Аллагьу Таала сизге, бизге, бизин яшларыбызгъа да Аллагьу Таала. Аллагьумма амин.